Hej, nyob zoo os. Kuv hu Tub Xyooj, kuv nyob Xoo Mav Xeem Las, nyob rau teb chaws Nyab Laj, nyob rau Vietnam ib. Xyoo no kuv muaj 24 xyoo lawm. Kuv yuav los ua ib tshooj YouTube qhia rau nej cov niam cov txiv thiab mus rau saum ib yam li tshuaj kho nyuj kho twm na, kho qaib kho npua, los hais tias tshuaj kho tsiaj txhu no na. Rau nej cov niam cov txiv lossis cov muam phoj yawg laus sawv daws leej twg yog sis muaj nyuj muaj twm muaj qaib muaj npua mob no los ho tuaj hais rau kuv na, tuaj comment rau kuv zaj video lossis tuaj hais rau kuv tom Messenger lossis Facebook na, rau kuv mam li teb nej na. Yog nej xav paub kuv tus xov tooj los kuj hu ncaj qha tuaj nug rau kuv na. Kuv nyob rau lub hiam Xoo Mav na. Kuv lub Facebook kuv ua Xyooj Tub. Nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij leej twg xav paub li tshuaj kho qaib kho npua kho nyuj kho twm no ho comment tuaj rau kuv na, kuv yuav teb nej txhua txhua lub sij hawm thaum kuv teb tau na. Tiam sis ua ntej tshaj plaws kuv thov nej pab nias ib teg lub tswb rau nram qab, pab đăng ký kuv zaj clip no, kuv tshooj YouTube no, kuv tshooj YouTube no hu ua Tsuas Xyooj no na. Thov nej pab txhawb thiab nqa kuv tshooj YouTube na, niam txiv sawv daws na, nyob zoo os, sib ntsib dua na.